Meeraq ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timmiaatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tutukarsi panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Nå. Issittormiuaqqat. Aatsartippoq. Isiginnaarluarisi. Isiginnaarluarisi. Wowi. Nå, imaattoq ullumikkut. Tassa Kaju maaniinngilaq. Kisianni Kaju takujumaarparsi. Kaju takutittussavarput. Soorlu ulapikkaangami sulerisarnersooq. Immaqalu allaffia takulaarlugu. Kaju allaffeqarami. Uu. Kali, soorunami takusarparput suliaqartugut aamma. Uagut sungiusimagatsigu ilaa. Ja, ulaperujusaarinnaavit. Imaattarpugut. Op, op. Ilaanni aamma remoulade. Aamma remoulade. Kisianni remoulade soorlu nunguttuulluni takullugu. Aa. Kiisa nunguppoq. Ajunngilaq. Pisiinnassavarput remoulade ilaa. Ilaa. Suu. Taama suna tamarmi aamma remouladelertarami. Aammami mamartigisoq iffiaq salami remouladelerlugu. Ilaa. Ullumikkullu tassa Kaju suut ulapputigisarnerai takutittussavarput. Taamaattumik soorlu nalunngilara una imaqanngitsoq. Aap. Aap. Oqarami qanoq ikisinikuunani. Okay. Kisianni takuinnassavarput Kaju ulapittoq. Qaa? Ila Kaju Pikkorik. Ja. Kaju Pajuk. Suliai pissanganat. Taavalu siunertaqarpasillutik. Soorlu arlaannik sutitsissamaarpasittoq. Taama takuarput kingullermik ukuleleratta suli taanna tigummivaa. Immaqaana piareersarnermini atoqqissimagaa. Immaqa uerisoq. Ila. Immaqa ukulele nuannersisikkaa. Taava erfalasoq. Erfalasoq taanna uanga ilisarinngilara. Qaamanngilara uanga takunikuunerlunga taanna erfalasoq. Erfalasoq. Kisianni paasinarsissooq. Ila. Kaju. Tassa Kaju piareersaattarpaatigut ilaatigut soorlu takuarput karsimut ikisisartoq. Takuarput. Taava nerisarnera. Nerinaarun takutereernikuugatsigu kisianni nerisarnera ila. Nerineq nuannarisaramiuk. Perlilerpunga. Immaqa aamma takutissinnaagaluarpoq taamaalilluta ila uagut inuuissiuliuppugut. Ja. Uanga qulingani illimmi 13. Uanga 13. 13. Imaappunga 13. Otte. Taava tassunga atatillugu immaqa kaangimik sanasinnaagaluarpunga immaqa uanga Kajulu. Maani illillu. Uanga aamma kaangitorusuuvoq. Tassami tamatta kaangitussuugut. Taava kisianni kaangiliorluta. Kaju kaangilioqataalluni. Ja. Immaqa ilissi. Ila. Ja, uanga sammisaqaqatiginikuugakku kingullermik. Taava paasiumaarpat. Suuna. Inuuinni. Takujumaarpat. Allamik saaginnarpugut. Oo, kiisa pissangalerpunga. Ja. Taamaattumik illit Kajulu massakkut marluussaasi. Okay. Taannaqamiuk kingullermik eqqarsalaarlunga arlaannik ajortoqarpoq. Kisianni ajortuunani. Aa, tassami. Aap, aap. Eqqumiitsoqarpoq, immaqa taama. Aa, ja, ja. Eqqumiitsoqarpoq. Ja. Kisianni massakkut Giitikkut Carstenilu takulaassuagut. Carsten, una tusaalaariaruk. Ja. Giitu tusaalaaruk. Ka. Ka. Imatut. Ila torrak. Ilumut. Massakkut uanga. Taamatut torrak. Uangali. Torralaarsuaq. Ja. Tusaakit apittut nuannersumik kikkunuku taakku. Carsten! Blokkimi najugaqarpoq femte salimi pikani kammaginerpaasara. Ilumoqqinnaq Giiti. Taanna kammaqarpoq kinami taavana apalaassagaluarpaanga. Giiti! Illunnguamik issoqqaliapputuli qaapalaannga. Carsten aapillertipparma. Oppimi maani illuteqarpugut. Nammineq sanaaq maaniippullu. Stiffi Bobby Passiammat Raskusanarpallaanngikkaluarluni nuanneqaaq. Ikinngutigiit nuannernerpaaq. Tamannguarlugu. Ikinngutigiit nuannernerpaaq. Nuannernerpaajuarmi tanga. Ja, inuugujoq inimi Carstenip Giitillu apeqquseqarfianni. Ja? Aap, aamma apeqquteqartarfik nalinginnaasuunngilaq. Aap. Nunarsuarmi apeqqutit tamarmik maani apeqqutigineqarsinnaapput. Aap, suna tamaat apeqquteqarfigisinnaavaat, aap, ilaa Giita? Sussaajunnaarluta taamaaliortarpugut. Aap. Aa, Giita, oqaasipiluttoqaqqusaanngilaq. Aa, sussaajunnaarluni oqaasipiluunngilaq. Ilumoorpit, Giita? Musti sussaajunnaarluni iserpoq. Hej, Musti. Hej. Tassa. Aajuku, Lars-Jesse. Sooruna ullumikkut taama isumalukujutsigaat? Tassa, taqussakka ingiffigisorakkit. Taava saattuaraapput nulinnut isikkoqartunik tamarmik. Tiguliaannanngoqqalluni nerineqarsinnaanngippoq. Tamanna nalunngilluinnarpara. Uanga taamatut nalaataqaannavippunga. Taamaattumik Musti, uuminnga kiisinermik sassaalliiffigaakkit. Aa, sunaana? Tap. Banaaneq. Terissamik kaattumik piukkunnarluinnartoq, Musti. Taquarunnikumut. Aa, kisianni una kajortuinnaavoq. Uanga bananit sungaartut nutaarluinnaat kisiisa mamarigaakka una pisoqangaarami kajorluni. Aqittuinnaavoq uanga taamaattunik mamarinngilara. Taavami. Ajunngilarmi kiisisariaqanngilatit. Aap, taamaaliorunngilanga. Takuss, takuss. Pulai. Ja. Bye bye, takuss, bye bye. Aa, bye. Maskiina ikiinnarpara. Tassanngalimiuaasiit, banaanitsialassuaruna pisariaqanngikkaluarpoq qinngasaarnissaassutigut tamaani kajortunik milaaqalaariarmat. Ups. Aajunalu apeqqut. Hej Carsten Giitalu. Paaserusukkigaanga sooruna naatitat oqquttarnersut. Aap. Apeqqut soqutiginaq, Giita. Aap, Carsten. Banaaniutinuna aamma pisoqalilaarsimasoq. Aa, juu, kisianni suli ajoquteqanngilaq. Anaanaga taama oqarpoq. Carsteni, una banaaneq taquarissuat pisoqalilerami, pisoqalivallaannginnerani, aannginnerani, maanna nerineqartariaqarpoq. Pisoqalereersimagunimi, Carsten. Imaluunniit aqajaqqui tungaanukarnerani assiulluni. Aa. Maajun. Hej. Aila. Taamaappa uangattaaq nerinissaa ersigaara. Assaam sussaajunnaarluni qinngarnaq. Uuma banaani pisoqalileriarama suli aaginnarnera. Aap, sussaajunnaarluni taamatut pisariaqanngikkaluarpoq. Aap. Ingasak. Carsten, qaagit. Sooruna taamaaliorpit banaanerusarsuaq? Ha? Sooruna siuit? Qaniarit Carsten, ingerlavugut. Aa. Carsten! Aa, pakilerpunga Gitte. Aluu, prinsi? Aluu. Carsten, sunaana tigummiarit? Sukkulaa kaageeq nalunngilarami ila sukkujuuteqarani avitseqatigiittoqartarmat. Aa, naamik, prinsia, banaaneruna pisoqalilaaginnarnikuusoq. Aa, taava uanga pissanngilanga. Uanga naatitartarneq ajorpunga. Nalunaqaaq vitamineqartarsinnaapput. Aa, taava aamma illit pisariaqanngilatit. Aa, sussaajunnaarlutit. Aa, qujanaq. Soormi una banaaniutaa kajortoq, isumaqarlunga sungaartuusaartut. Tassaana, una ukioqqortusilaarnikuugami. Taamaaligaangami kajortilaariarluta aasarput. Aa, soorliaasiinngooq aamma. Tassa taannaana aamma uagut paasiniaripput, prinsi. Carsten, ingerlasa. Aa, aa, sunaaffa. Aa, aluu, Steffi. Aluu, Steffi. Aluu. Suniarlusi? Unaana paasinialukkipput. Aha. Illit nalunngiliuk sooq naatitaq pisoqaligaangami aasarnersut? Suu. Tassa imaappoq kamattaramik. Aa. Kamattaramik? Sunamiuna kamassutigisaraat? Tassami nuniatseriarlutik nerineqarnatillu taamaaliorneq akuerineqarsinnaanngilaq. Aa. Aa. Taava nuniattunut akiniaaniarlutik naatitaq tamaana aaginnartarput. Aa, asuki, qanoq aamma ilaa? Illit ilumoorsoraajuk, naamik ilaa? Naatitat kanunnga naqqanut pulatertarput. Takananilu tippallutik aqittuinnanngorlutik qasialuttunillu oqummik ulikkaarlutik qiviunillutik akiniaaniassagamik. Banaani, neripallattariaqarparput. Naatitaasiviup naqqanut pulaterluni naatitaqatiminut aqqussilluni sunniinialunnginnami. Asioreersimassappammi. Soorlumi qalipamini oqaqalaalereersimarpasikkami. Tuavi Carsten. Taamaalissimappammi. Kiita utaqqannga. Hej, Busk. Hallo, Carsten. Buski. Una illit uatsinnut nalililaartariaqarpat? Aha. Una banaaneq ila. Allaanngivippa nunianneqarsimanini pillugu akiniaanialersimasoq. Sunaliaasiit una aamma piviuk? Aap, tassami. Asiorpasippa? Banaani aaniaalulersimanersoq. Aap. Naa, ajorpasinngilaq. Milanitsitilaarsimagaluarpormi. Taamaattumik massakkut nerineqartariaqarpoq. Pisoqalivallaannginnerani. Taava nerillugu uloriananngivippa? Aap. Kisianni Buski, nalunngiliuk naatitat nunianneqareernermik kingorna nerineqanngitsoorlutik kamalertartut asiullutik? Naamerluinnaq Gitte, taamaattoqanngilluinnarpoq. Naatitaluku nerineqanngikkaangamik imatut eqqarsalersartut: Aa, nerineqarumasimanngilanga, immaqami aasuuguma kingutikka nunamut kivillutik. Naasussanik nutaanik siaruarteriniassapput. Takusiuk, titartagaqarpunga, ippassaq sanaara. Aana, voilà. Siullermik naatitaq nunianneqartarpoq. Taava pisiniarfimmi pisiarineqaraanni naatitaasivimmut pisarpoq. Arraali nerineqanngilaq. Taava aalluni aallartittarpoq. Taava iginneqassaaq. Tassanilu nunamut pulateqqittarpoq. Tada! Taamaalillutik naatitat allat naasinnaanngorput. Aa, torrak! Naatitapajuit torrassuit. Aap. Ataasinnguamilluunniit kamaatiinnaat nerineqanngitsoorsimanertik. Nutaaninnga una naatitaliorniarlutik oquttartut. Aap. Ila. Kisiannili naatitat pisiarisimagaanni pisoqalinnginneranni nerinissaat ajunnginnerpaavoq. Aap. Carsten, taamaattumik isumaqarpunga una naatitaq neripallalaaginnassagit. Aap. Mama ajunngivippoq. Una banaaneq oqummik aanermillu ataasinnguamilluunniit soqanngilaq. Ilaana aqialaannguaq. Kisianni Carsten, naggasiummik erinarsorta? Qila? Ani, ani. Aap. Ei, oh, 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 puha. Vitaminitoorujussuarsimasunga maajun. Puha. Prinsi, aas, prinsi, ilumoortumik takussavat. Shoppersuarama. Kiinnamut tarnut 400-mit. Naa, naa, ai, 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 prinsiak, ala, sooruna qalipaakkuussuatit sumi tamaanga eqqaannariitit. Taanna vianartigisoq. Uangaanngilarli, Carstenikkuluk Gittilu. Aassaa kusanaq, allanik pisuutitseqattaarniarat taraajaq. Sooruna naatitat oquttartut pisoqalileraangata. Ja, sooruna. Kajortillutik aqittuaranngortarlutik. Aqulorlutik. Maajun. Nikallungalertunuku. Ja, ajortillutik. Nerineqanngeriarami. Imaluunniit. Naanarranneq ajorput asiusartunuku nutaanngoqqinniassagami. Tipinngitsut. Nilersunninngitsut. Kisianni Carsten. Banaani kajortoq ila ajunngilaq. Aap, banaani kajortoq suli nerineqarsinnaavoq. Taamaat. Ja. Kinamita nillianerusinnaava, Carsten? Uanga banaanitornikooriarmat nillianerusinnaavunga. Piareerpisi? En, to, tre. Ajunnginiarisi! Wow. Sunaaffa taama oquttarnerit naatitat naaqqinniarlutik atassamilu. Torrak. Ila. Soorlu siunertaqartoq. Naatitaq. Taavalu eqqarsaatigilerlugu. Taava taanna nerineqaruni. Taava uumasup igikkuniuk. Taava allap aamma immaqa niviukkat nerissavaat. Taava soorlu tamarmik ingerlaarusaarput. Ila. Taava uanga Carstenip banania takugakku, kajortissimasoq sukkulaajusanngorluni. Uanga eqqarsaaraluarpunga ingerlaannaq, oj, banankageliortoqarsinnaagaluarpoq. Ja. Ima aamma suna. Bananpandakage. Taava manniliinnarlugu. Ja, taavalu qajuusalilaarlugu, immulilaarlugu, vaniljesukker una aamma ilanngutilaarlugu. Oo. Aamma suna. Oo, kiisperlilerpunga. Aamma. Nå, piumagaanniugunarpoq aamma ilaatigut issingiassat. Pukuut. Paasinikuugakku issingiassat isumaqartut pukuut. Pukuut. Aamma akulerunneqarsinnaasut taava banaani. Taava mikisuaranngorlu. Mamarunat. Naa, uanga kiisperlilerpunga. Aamma neriffiup nalaaniittut ila. Ja. Ila neriffiup nalaanimiunut aallakaatittaratta. Nå. Uagut neriartoqisaq ila. Meeqqat takujumaarpugut uanga perlilernermut allaanngilanga Kaju. Nå. Takussaagut. Bye. Bye.